Hambai sini joto media ni takuk songno narona belanya hambai tamni bas hal brum brum narogoro sini bagai sini joto lukuni bagai kaham ham ya kok thum tongoni bises ke narona belanya pipe ham maruo sing tinioro baro Takarjala Assembly Constituency YTF Tipra motha TWF TISF miliwei sini khana 16 September sing khana kaisa kotor mega bike rally khaijabai tongo abo sini joto o YTF TWF Tipra motha sini Tipra motha ni ngai bisas khai tam hinba sing kobang ma jagao sing nugo boisuna sao je sini movement krika hai muge amuk krika abo sini movement ni actually sing kaisa sini area wo sini boror no kobang ma samung homong paimani yagolo sing ko afano sing mo khana kaisa mega bike rally khaijana thangai tongo o bike rally ni start nai sini khana ni sini Takarjala North Higher Secondary School aboni aro sing chengjanai aro sini first gathering aboni pore sing phainai Jompuijala ni pore sing thanai khumte ni pore sangai sing Bikram Mall ni pore thanai sing Chompong Nagar ni pore thanai sing Montfort ni pore Mangkanta ni pore Khumlung Stadium ending point ajagano hunai aboni logi sing kobang ma bike sing around sini tabuk sakjora expecting more than 1000 bikes sing tabuk sakjora sing je khobar mamani abo ngai tongnai tai sing buskango tam step tongnai abo sing jotono saimano tai no ni question to hangkangke no jotono saimanai sini khana time kha sing jotono ro kuthumnani 8 ta ni simi sing kuthumnai 8 ta ni simi kuthumte sing 10 ta kene sini bike rally start jangnai khana bike rally khain thang tin ke nogore ke sini aro tongnai sini local MLA sini borom gunang sal bisojit koloi tai aro tini bojia eto sini aro tini press meet phaimanja phaija norjotono saimana ani yagra o tongo sini borom gunang apon Debbarma gabudi subjonal chairman tai sini aro ani yak siwo tongo sini borom gunang athakmani jamatia bobo khoroksa agi sini Tipra mothani block president tabubo sini acting block president sing wanchoimano jehetu committee kadang yako tai ani kologo tongo sini YTF ni centrally secretary borong gunang Bisnath tai block committee ni secretary borong gunang Shamol tai sini YTF ni central committee ni secretary borong gunang Raju tai sini aro tongo sini Bharat Takarjala Assembly Constituency YTF ni president borong gunang Bijes amhakino khama sini joto netribindo sini Takarjala ni je leader sangjai ro je sini Tipra motha ni warriors ro sini kobangma TWF Tipra motha YTF TISF joto no phai khana bor joto no manja phainai khakhayo sini local MDC ro botongnai obviously bor tongnai karon omhai bagri le rogo te jongkhana sini je timing tongmani a timing ono jongjo to sini village level ni sini chairman vice chairman te members ro te kubun ni sini active warrior ono song obon koine active role nawi sini responsibility no sini warrior ro no kaham ke tuiduloi sini gathering spot of finance bagai sing bor jo tono koi takaisa sanam sumka sar haise tabuk to aste Tipra motha bai tong hninya lukun thani khnao hai kaba khorong ti sama nukjagai jong among ke busu jorte kubuyong ke sakar sa jong to ang nije to am hai khnaya kho abo bai tong hnai abo hnai tong nai age bo hnai tong am hai to opposition party to abo hnai no ar chini party ni bisingo sing as strong as before sing tabuk tai bisi karak ngai tong teman hamala chini assembly election no chini 13 MLA chini already tongu tabuk sing tini bubagra bo phai sok paijak kono doubt kre je sing normai tong am hai je sanai borok to saimon abo ongkologo nangnai to borok tong kebo borok ang oro jagao chini Bharat Takarjala wa ano joto borok hamjak nai abo kogya chini MLA no joto borok hamjangnai abo kogya masa muso hamjaya tongnai amo hai borok okok no sa baksa lokoro omno khnawanyo khat thni mo tongo je khat thni je saimera no ke tam kokchana musum poilao kokchana musum mani ka obono khat thainani dofani bagai chin Tipra ni bagai samang khainani thangkangke kono khat thainani kok phaya jeng kabangma bosor romoi 1960 ni 1965 67 ni chimin jong nugui phaika chini dofani bagai samung chini okra chakra ro man ganang borong ganang ro samung khlai phai asuk kabangma bosor romoi samung khai phaimani wo jeng khat thainani kono kok sikare
karon jeng khathainani masu musu borok to tongnai no joto borok same ya mentality same ya masu musu khathainai borok tongnai to bekeba amo chaya jeng chini dofani bagi samang khainani ke joto no khano krak khlai soisoi jeng dofano mo thangnan bagi jetu chini buskango bubagra tongo jeng khathainani kokore abo ang chini lukorokno Tipra motha khainai Tipra motha logeo tongnai tongya tongnai bu tongo amrokno jeng khathainani kuno dino jeng amo hai naya khakrak bai jeng samang khlailai dofani bagi thansa khlai hambai Masya. Wahan hai joto media ni taksono hajeng norok sini JS Suraj kudui khnaka han koina musung khana je sini mega bayri ingnan thang tongo sal kuduk mani yagono dui sini motha no durbolungkha motha bayna na khe kebama bagro thang tong hani sao pheba sing tak phono kra a phanon sing khana phonon thang tongo ang jotto sini 12 Takarjala assembly ni constituency ni jotto sini warriors rokna ang koinai khana jora ni bisingo phai sini o bagre no success khaine bagi tai sing o bagre jeta khain thadong belai peaceful khaine sing aro kono walai sura ni kok phagla sing shanti babe sini je naharmong se sini main issue je greater Tipra permanent solution ni bagi nei sing awonti sing khana kaisa awai mung panda tai kesang o bagre khaine phungni damchini simi chengi sing paithago sing je nangsa jora nangai sing khomulung thang eni khaina thajing sing je sai khana ga bahai ke bolamati sing thangnai tang obonon koyong sungo thajing je samani je kubun constitution borok buda bhaiman ke abonon ang koinai ang khakao joto public warriors phaibono khorsa khoni leaders rokno sopainai hinang koida khlayo tam minba ang bai sing bai gönang khawle di bro hanbagi jot gobang ke khana phainani bagi o pandao asini bagri lino success khaina bagi ang obonon koyo tai sini warriors ang obonon koinai je kesang bui sungno kebangani kebangma sai toknai salkisa segamunu khana no sini amchayo kisa themana ro phainai sungno kebang phainai sungno durbor ni wang sugu sungno durbor khainai mani pheba sung borokno sung hamjong takphun uri tongo sung borok themrang ni sung themrang ya kemang borok salayo je motha durbor lungkha je bayrok serai kalang jaka sing abo ya sing abo durbor ya sing bubagra ni je hamjang mu kok pemani sing abo no sing follow khayo je sing bulai to ni bagi sing Tipra motha khlaya sing men na hamung ke sing borok no permanent solution hai sing greater Tipra na abo sing na hamung sing walai suluno sing hamjang ya hambai Poilao na hambai joto media house chini tinini press meet o phaimanjak phaine chini kaham hamya kokthumnan bangai khana chini Tipra motha ningai kaisa mega bike rally khlaijaknai o bike rally o chini joto leaders rok 12 Takarjala ningai tei joto wings ni YTF TWF TISF joto no manjaknai jeng tini khanani o rally o jeng koinai obono chini joto adhesive list chini 12 Takarjala assembly o adhesive list tongmani joto leaders every adhesive list ni joto leaders rok full responsibility nawi jar responsibility nawi chini warriors rok no discipline babe tobui chini gathering spot of finance bagai jeng rok no koyo thajingmon saitangka tini jeng press meet o phaimanjak phaika chini YTF ni acting general secretary borong ganang Suraj Debbarma tei chini Gabardi subjonal ni chairman borong ganang Apon Debbarma tei chini ro tongu acting secretary YTF central ni Biswanath Debbarma tei 12 Takarjala block ni ngai acting secretary Samol Debbarma tei chini ro borong ganang Raju Jomatia YTF ni central ni katal committee khajaya ni bagai acting secretary tongo tei chini YTF ni chini 12 Takarjala block ni ngai YTF ni acting president chini borong ganang Bijes jeng omai khlai tini jeng joto wing ni president ba acting president rokno nahawi jeng oro press meet khlaimai apno jeng information chini warriors rokni thani rohorna ni bagai jeng tini o press meet no sini joto warriors no sing tui doli sini bagre ni sing success khaina ni sing wangchu gui tonglai
kuno sung da tong nong Ketik isian kangke kenani tam main message tam tong nai bike rally khaimin sini bike rally obone sing tong nai sini jehetu movement permanent solution te greater Tipra leni awareness na tuyi sini kabang ma lukuwa tabu sini media ni bising te sing kabang ma lukha Tipra motha 2023 ni assembly election paimani yagolo greater Tipra leni kuno kok kerikya Tipra motha bai tongkha ba Tipra motha tabu teruk bike tong hani je samani abone singkhana message nani musungo naidi tabu bosing greater Tipra len te one last fight chobani je sing salamani 2023 ni election no sing abo a chobano no kitingi no singkhana di sini bike rally bisas khayei sini buskango jeto sini tini habu bagra phai sokaija noro jotono saimano sing buskango kaisa kotor ekdom biggest Tripura hasni itihasan laibuma swijana tike sing tabo a chobo khainani thangai tango noro jotono media ni bisingte noro salsa saimane abo bisiler gala abo omas ni bising saimane 17 gulagati assembly to phaigela ble sudu 12 sumne khalanya ka khayo 17 gulagati ni borobo phaigela khaima tango tafano in case boro phaima ka most welcome sing jotono na janago tam 17 tam 18 tam 19 je phainani muchungo je greater Tipra len chobabo boro je phainani muchung all are welcome jotono baini khula sing kemno banda khaya ambai aron thik te kisem bisa jang na ke personal hoti te mathangani sing wan chuga abo sini leader sono sing jotono kisem bisa choba lai sing abairo thorak sing runai karon jeheto sing nai fekya sini agi ni simino sing 2021 ni simi sini je leaders tong nai ro sinaro tagi MLA sini bara tawasle MLA jeheto bukre sinaro ni kaiseno khorosa sini tomani sini bubagra tomani haipnas afrin simino sing kosto khai sini leader jotono chuba chu khai kisem bisa je yago tomani amai ke chubaino tini khanani rally no sing success khane sudu ora MLA ni sim pressure ya jotono je leader sing ro pocket ni ek teka dui teka 100 200 roi sang khanani bagre success khane te ke sing te se sung sar khana koite somai rogo jengjak no koiten thikas gan ruanar nai koite os go phai gathering thoini ni kabnang thajing saka sini 8 tao khana gathering nai Takarjala not higher secondary school sini bagre start nai 10 tao ambai